Prime di concludi cheste bielissime serade, al è un ultin pensîr che o volevi esprimi. Cuant che o jerin piçui, o vevin pôre dal scûr, des aganes, dal bobo rosso. Vuê, il bobo rosso a si clame crisi. E a mi mi vegnin i sgrisui a pensâ a chei milions e milions di frutins furlans che chist an sot dal albur e cjataran dome debits, recession, pessimismo. Jo no soi un inteletuâl, no soi un economist, però no soi nancje un mone. O soi plui che altri un punto di incontro tra chestes figures. Pasolini. Pasolini al à tentât di indreçâ lis cussiencis, ma ce fin aial fat? A sarà 20 agns che no scrîf plui nuie. Domandìnsi il parcè. Steve, Pasolini al è muart. Sì, sì, al è muart, al è artisticamentri finît, nol à nuie plui ce dî, nuie! Largo ai giovani! À o no à reson? In sintesi, le vere recession e je achì, ta nestre anime. Par chest, le nestre peraule d'ordin e scugne jessi rinunce. Ducj o vin di rinunciâ ad alc. Jo o rinunciarai... Disi cjastronadis? O ai il cjâf come un zei. Ma almancul tu tu lu âs il zei. Pense a chei che no àn nuie. Pense ai fruts dal Sri Lanka. O de Jacuzia, o de Alberta. Rinunciâ, de cressite felice. Cjalait Pazzini, al à metût sù une band, lui e le sô pianole. Oh, un concert dalunche l'altri, eh. Al fâs un grum di bêçs, al divît dome par doi, 50 e 50. 60 e 40. Gianni! Comandi! E bundì, Gianni! Vogjo lâ a cjase. Cumò, Gianni, cumò. Chel che o ai di dî, e o finìs, o finìs. Chist an, invezit de ceste aziendâl, si sin regalâts un moment unic. Une cenute, cuatri cjacaris e, par concludi, un moment artistic. Parcè che l'art ti fâs dismenteâ ducj i problemas. Parcè che l'art no ti fâs pensâ a nuie. Ma un ultin pensîr. Vonde, vonde! Vonde che se no tu tasis ti torni a meti te panse di to mari! Ma ce âstu tal cjâf? Caclade! E je dute la gnot che ti vignìn daûr come pasoâi! Va ben la cene aziendâl che e je une tradizion. Anìn a viodi il presepi subacqueo e ducj a Curnin. Bevìn la ultime a Lignan e ducj a Lignan. Ma parcè? Parcè no podìno lâ a cjase come ducj i cristians? E voaltris, ce dal oste fasêso ca? No vêso une cjase, no vêso une famee, une disperade di morose che us spiete? La buinore di Nadâl, putane miserie, la buinore di Nadâl! Sunait chê cjançon di mierde e ducj fûr dai coions! Bon Nadâl! Lu ai za.